Umnumzana Oscar Mabuyane uzimisele ngoku ukucela umngeni ukugxothwa kwakhe kwizifundo ze-masters eFort Hare emva kwempumelelo yakhe enkundleni kwisicelo sakhe sokuthintela ukuphandwa yi-SIU. Amagosa ajongene nentlekele eNtshona Koloni angqinile ukuba ngabantu ababini ababhubhe kwizikhukula kwiveki ephelileyo. The rugby championship, I don't think I'll be part of that, but maybe, hopefully, the warm-up games I can be part of that. Ikapteni ye-Springboks uSiya Kolisi uthi unethemba lokuba uza kube kulungela ukudlala imidlalo yokuzifudumeza phambi kwendebe yehlabathi eFrance. Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Kulindeleke ukuba kubanjwe abanye abantu abathathu kwityala lombulalo waqhweshayo nokwangumdlwenguli uThabo Bester. Umtshutshisi uSilo Matloko uxelele inkundla kamantyi yaseBloemfontein eFreystata ukuba amapolisa agqibezela iinkcukacha ze-cellphone kunye neengxelo zebhanki. Ukuza kuthi ga ngoku ngabantu abasibhozo ababanjiweyo ngokuncedisa uBester ukuba aqhweshe kwintolongo yaseMangaung ngoMeyi wonyaka ophelileyo. Ityala limiselwe umhla wesi-8 kuAugust. Kubonakala ngathi uThabo Bester kunzima kuba agcine igqwetha. Abameli bakhe bomthetho uAdvocate Jeremiah Pila kunye negqwetha eliyalelayo Cyril Zondo barhoxile beshiya uBester kwakhona apho waqala khona. uPila noNdo abazichazanga izizathu zabo zokulahla uBester. NgoMeyi igqwetha lokuqala likaBester uRyan Ishmael naye warhoxa. uBester uqinisekise ukuba uKabelo Mathi uza kumela ukuya phambili. Request to bring an application for recusal on this matter, myself and the instructing attorney, Mr. Ndo. We had a discussion with our client, Mr. Thabo Bester, and we came to amicable agreement that there won't be further instructions from today for me and Mr. Ndo. Umtyholwa wesithoba uZando Moyo nongumntu wamvanje ukubanjwa usiyekile isicelo sakhe sebheyile. Umeli wakhe uBunolothebe uqinisekise ukuba uMoyo akanatyala kodwa khange aqinisekise ukuba unazo kusini na izigwebo zangaphambili. Igunya abantu lezotshutshiso liphinde lathi kuseza kubanjwa abantu abaninzi. We are hoping, we are saying that we are hoping that come the 8th of August we'll have an idea as to how many accused are going to be arrested, if there's going to be an arrest, and how far the investigations are going to be. Usapho lukaKatlego Bereng nekwafunyanwa umzimba wakhe utshiswe kwisisele sentolongo kaThabo Bester luthi lunethemba lokuba ubulungisa buyenziwa. Thank you. You know, it is encouraging to see to it that, you know, behind the scenes the investigation is still going and they are working hard. You know, it gives us hope. Because yes, we know that more arrests still has to be made. Kusenjalo umantyi umuhlolo Rhabisi usikhabile isicelo sikazolile sekeleni sokuba angayi kwinkundla elandelayo. Igqwetha elitsha likaThabo Bester licela ukuba uBester avele ngokwakhe ngomhla olandelayo nalapho oko kungakhatywanga ngabotshutshiso. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika ujonge ukuxhamla ngokwezamandla ahlaziyiweyo kuqhogwano neNetherlands neDenmark. Wenzela amazwi kumsitho okwamkela inkulumbuso zalamazwe. uMark Rutte waseNetherlands noMette Frederiksen waseDenmark bakutyelelo lwaseburhulumenteni kweli. Kutyikitywa amaxwebhu entsebenziswano phakathi kwalamazwe mathathu. uMzantsi Afrika uxeleshe kuzuza uxhumo oludingekayo kwezamandla kulamazwe amabini ukukhawulelana nombhodamo wezamandla kweli. Amandla ahlaziyiweyo nangenabo ubungozi kokushingqongileyo yeminye yemiba ephambili kwingxoxo phakathi kwezinkokheli ezintathu. You will be familiar with the pressure on our electricity network and the impact it is having on the South African economy. Renewable energy forms an increasingly important part of our energy mix, and it is vital to both the achievement of a just energy and greater energy security for us. Zombini ezinkulumbuso zisibophelele ukuxhasela uMzantsi Afrika kuguqukela koluhlobo lwezamandla ahlaziyiweyo. The main focus is on energy transition, and there is a huge opportunity. And the only way we can deal with this and make this happen if the people in our countries understand that this is not only about energy, but it's also about jobs. We are facing some of the same problems because all this relates to the climate change which we have to combat.
but at the same time we have to do it in a just transition way to create more jobs. Utyelelo lwezinkokheli ezimbini luza kuncedisa ukuphucula inkqubo yezamandla kweli loMzantsi Afrika nanjengoko eli lisunduzana nengxaki yocimicimi wombane. Umphathiswa wezempilo ugqirha Joe Phaahla uthethelela umthetho osayilwayo we-inshorensi yezempilo yesizwe i-NHI esithi loo nto ifunwa lilizwe uqinisekisa ukuba wonke umntu uyafikelela kwinkonzo yezempilo esemgangathweni. Lo mthetho uyilwayo upasiswe yindlu yowiso-mthetho kutshanje kwaye udluliselwe kwi-NCOP ukuze inqwale nayo. Icandelo lezempilo kunye nabanye abachaphazelekayo bayawugxeka ngokumandla lo mthetho. Kodwa umphathiswa wezempilo uphendule ngelithi abagxeki balo mthetho uyilwayo baneengcinga ezigwenxa. Uphahle bechazela ikomiti ye-NCOP yezempilo nentlalontle. UMzantsi Afrika uneenkonzo ezimbini zezempilo. Icandelo likawonke-wonke elingekho mgangathweni elibonelela abantu abakumyinge wama-85 ekhulwini, ngelixa icandelo labucala libonelela abantu abakumyinge we-15 ekhulwini. Abasemagunyeni kwezempilo bathi le inshorensi kazwelonke yezempilo ayizokukhetha sinana kwabangathathi ntweni. We ask that the committee focus on the very vulnerable, individuals who are the majority of people in our society who need this care. I-NHI iphakamisa ukusekwa kwengxowa-mali eza kuvumela ukuba kubekho umthengi omnye nomhlawuli omnye kwiinkonzo zempilo. Abasemagunyeni kwezempilo bavumile ukuba oku kudale isankxwe. We do know that the funders are anxious, and we have seen the negative comments in the media space from the funders. And that's very obvious why they are more negative than the providers. Le ngxowa-mali iza kujonga bonke abemi boMzantsi Afrika, kuqukwa nabafumene impepha-mvume zokuba ngabemi beli lizwe, iimbacu, abasezintolongweni kunye nabathile abaphuma kumazwe angaphandle. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane ukunqande ngempumelelo ukuphandwa kwakhe i-SIU malunga nezifundo zakhe kwiYunivesithi yaseFort Hare. Lo kaMabuyane uthi lo gama elindele isigaba sesibini sesicelo sakhe kwinkundla ngoku uza kucela umngeni ekugxothweni kwakhe kwizifundo ze-masters kule yunivesithi. Isigaba sokuqala sesicelo nalapho inkulu baphathiswa yephondo Oscar Mabuyane ephumelele khona. Uthe kwesisicelo oluphando lilinge lokumhlaza esidlangalaleni. Uthi SIU iphanda izinto bekungafanelanga iyaziphanda. In the circumstances, I grant the following order. The Special Investigating Unit is interdicted from enforcing Proclamation 84 of 2022, published in the Government Gazette number 47199 on 5 August 2022, insofar as the SIU has taken steps or intends to take steps that are directed at the applicant, pending the determination of Part B. Each party is to bear its own costs, a hand-down judgment. Ngoku Mabuyane uthatha amanye amanyathelo omthetho ngakwidyunivesithi iFort Hare. Ngomso sabe sifaka amanye amaphepha okuchallenge iFort Hare ngqo kulo mba wokundikhupha ekufundeni ndingenatyala ndingenzanga nto. Kuba zange ndazibhalisa eFort Hare ndabhaliswa yiyo. Kuba inengxaki zayo zangaphakathi ayinoyenza loo nto ingxaki yam ihambe icreate into ezingekhoyo kongathi kukwinto ze-fraud. Mna yonke imali ndiyibhatale eFort ndinobungqina. Pha ikhona iFort yandityala for that matter imali yam engekayibuyisi kum. Ukwathi kuyaxhalabisa ukusetyenziswa gwenxa kwamagunya. Baninzi abantu abahlukumezekileyo pha abanye abanandlela abanawuyazi inkundleni bahlele emakhaya bayagcuma zinhlungu izitudent ngezitudent. Loo nto kufuneka iphelisiwe. iFort Hare University ebaluleke kakhulu. SIU neFort Hare zithi zisasiqwalasela esi sigqibo senkundla. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eBhisho. Kwalapha ezindabeni imibutho yabahlali kunye nemibutho engenzi inzuzo iphumele ezitalatweni zaseThekwini ukusungula iphulo loqhankqalazo abalibize i-love picketing nelikhokelwe libhunga likagawulayo kwisizwe iSANEC. Kodwa masiqale evenkileni.
Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku eliphambili sithe. Inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane ukunqande ngempumelelo ukuphandwa kwakhe i-SIU malunga nezifundo zakhe kwiyunivesithi yaseFort Hare. Lo kaMabuyane uthi lo gama elindele isigaba sesibini sesicelo sakhe kwinkundla ngoku uza kucela umngeni ekugxothweni kwakhe kwizifundo ze-masters kule yunivesithi. Amagosa ajongene nentlekele eNtshona Koloni anqinile ukuba ngabantu ababini ababhubhe kwizikhukula kwiveki ephelileyo emva kwezandyondyo zemvula ezihlasele eliphondo. Kuvalwe indlela ezili-14 kwiphondo liphela ngelixa uncedo loluntu lusaqhubeka. Uvavanyo lomonakalo weziseko ezingundoqo luyaqhuba. Umsinga womoya obandayo eNtshona Koloni kwiveki ephelileyo ushiye umonakalo nokubandezeleka. Kuqikelelwa ukuba umonakalo uphakathi kwe-750 yezigidi kunye nebhiliyoni enye yerandi. Our first big area probably was in the Somerset West with the Vemazuk Dam and the challenge that we had as far as Somerset West and the Lawrence River also. And then the West Coast started coming on our radar. There was obviously a lot of flooding and roads in the city, but the city also they have a very good disaster system, so they kicked in quite quickly. Abasemagunyeni kwiphondo bathi kusekwangoku kuqinisekisa ngomonakalo. 2 lives lost and condolences to their families. A big message. At least one of those 2 lives was someone that was asked to evacuate and refused to. And we're really sorry about that, but please, the message is listen to the officials when they come along. Iinkcukacha manani zibonisa ukuba amanqanaba amadama kweli phondo anyuke kakhulu. Our average dam levels stand around about 92%. We're very thankful, very grateful for that. There's obviously dams that's 102, 104%, like the Berg River Dam, etc. And we managed the release of this water now. Remember, we still expect more rain later on. Amagosa ancome iinzame zamapolisa nabasebenzi bakwa-Eskom ngokubuyisela umbane kwiindawo ezichaphazelekayo nemibutho yoncedo eyenza imigudu yokunceda. Imibutho yabahlali kunye nemibutho engenzi nzuzo iphumele ezitalatweni zaseThekwini ukusungula iphulo loqhankqalazo abalibize i-love picketing nelikhokelwe libhunga likagawulayo kwisizwe i-SANEC. Eli phulo lijolise ekuguquleni uluvo loluntu ngemiba echaphazela abaphila ne-HIV. Basondele kwi-8 million abembeli abaphila ne-HIV, nto leyo yenza uMzantsi Afrika utshotshentla kwihlabathi ngesi sifo. Iphondo laKwaZulu-Natal lelona linkqenkqeza phambili ngolosuleleko. Ambisene umbono mxesibe wemibutho yoluntu, abasebenzi bezempilo, abashishina ngomzimba neqela le-LGBTQI+ ukucanda izitalato bephephezelisa amaqebu wemibhalo. Injongo yeliphulo le-love picketing yintshukumo yokushukumisa abemibeli ukunxibelelana ngemiba yemfundo ngezesondo neengxoxo ngezimvo zabantu ngokumayela nabantu abaphila ne-HIV. Lo gama kukhuthazwa abantu ukuba bangazigwebi ngezimo zabo nale ntsholongwane. Ibhunga likagawulayo lithi umqobo losuleleko lwesi sifo emva koqubule gqitha wentsholongwane i-COVID-19 ukekelele kumanina asakhulayo nabathi bankwantye ukuza ngaphambili nezimo zabo bebaleka ukubekwa amabala becalucalulwa. This is going to be the launch of the love picketing campaign of the SANAC Civil Society Forum. It brings together different role players. Kunjalo ulutsha nalo luphefumlelo phela. As a young person here, we are representing young people all over the country, speaking to sexual health and reproductive rights, and we're just saying to young people that sexual health services are available in clinics. Uqebu luye lwagqithiswa kumphathiswa wezempilo uGqirha Joe Phahla. Ngokuninzi okuqulethwe kweli qebu kukumemelela ukuba ushishino ngokomzimba lube semthethweni nogqithiso lwamachiza kwiingingqi ezithe nedolophu luphuhliswe yaye kupheliswe ukuxhatshazwa kwabeqela le-LGBTQI+. Kukho intlantsana yethemba kubahlali bekukudala belinda ukwakhelwa izindlu zexabiso eliphantsi iminyaka ebengaphaya kwesihlanu kumasipala waseMthonjeni. Kukhe kwabakho amagingxi-gingxi kwiphulo lokuphuhlisa indawo yogobityhola ithuba lethu ngenxa yemingeni equka ukunqongophala kwamanzi kunye nombane. Iziphathamandla zithe liphulo nelijolise ekunikiseni ngezindlu ezingaphaya kwe-105 liza kugqitywa kungekudala. Izakhamizi zaseMelmoth bezinethemba lokuthi zizophuma emjondolo ebezihlala kuyo.
Kodwa manje amathemba abo abelokhu eshabalala njalo uma bedlula eduze kwalezindlu ebekumele bahlale kuzona. Amalungu omphakathi asohlwini lokuthola imizi athi akakholwa ukuthi uhulumeni uyoke aluphothule lohlelo lokwakhiwa kwalezindlu. Kade ngabhalisa ngihlezi emjondolo silinde izindlu. Angazi noma ithemba ngisaluthola yini ukuthi izindlu soyithola ngoba ngihlele ngidlula ngiyayibona ziyalimala kodwa manje singene phakathi sesiside isikhathi. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu-Natal uthi zonke izinhlaka zikahulumeni kumele zifeze imigomo yazo. Uthi kule ndaba yamanzi siyimisele njengomnyango kanye nalama bulk services amanye ukuthi sesinikele ukulekelelana nedistrict ngemali engekho ngaphansi ka19 million ukuze accelerate. Umasipala wesifunda iKing Cetshwayo uthi bamatasatasa ukuze baxazulule izinkinga abazithola kulabo ababephethe phambilini. Ngo2011 ngenkathi iproject iqala ababekhona ku-administration ngaleso sikhathi both administrative and political should have made sure ukuthi ama-plans are in line because ngenkathi iproject idesignwa izindlu idesignwa idlule kwi-district yaziswe ukuthi kuzofuneka amanzi angaka kufanele amanzi abe khona. Ngingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMelmoth. Akamshelana ngqo nejelo lendaba ze-SABC sitsalele umnxeba ngezise ematheni Iindaba usilume indlebe ngezinika umdla ezidlumzini kwajijisana nazo ekuhlaleni sifumane kwinombolo 011-714-6133 kungenjalo siyafumaneka kwi-email news@sabc.co.za. Iindaba ze-SABC ilizwi lakho elizimeleyo nelingenamkhethe. Akusenza ukuzatywala kubanjwe indebe yehlabathi yebhola ekhatywayo le itumente anqwenela ukuba kuyo uSinazo Ntshotha oneminyaka 17. Lo mdlalo waseGqeberha sebonakalise isakhono sakhe kwibhola ekhatywayo emele uMzantsi Afrika edlalela iqela labangaphansi kweminyaka 17 eseneminyaka nje 15. Kodwa kululanga ukuba afezekise iphupha lakhe nanjengoko ephuma kwikhaya elingathathi ntweni. Uhlala kwindawo yogobityholo kwandokwenza kungoku nje udlalela iqela leCity Lads. uSinazo Ntshotha ngumdlali webhola ekhatywayo wamanina kwaye useze ngobuso elizweni. Lo kaNtshotha uthi ufuna ukuba inxalenye yeBanyana Banyana ukwesigxina ngenye imini kwaye neminyaka yakhe isamvumela. Iphupha lakhe ukumela uMzantsi Afrika kwindebe yehlabathi yebhola ekhatywayo. Kodwa imeko aphila phantsi kwayo ayincumisi kwaphela. Njengoko izihlangu zakhe zokudlala iGogs ukutsho zingekho kwimeko encumisayo, ufuna iinkampani zabucala zifake isandla. Uthi uza kuqhubeka ezilolonga ngokuzimisela. Beni excited kakhulu, di always ready. Ndiyafuna uyana ngoku ndiyathandaza every day bandiyifumane la collab. Senifumene it is a standby but ke ndathandaza ndiye kwi-final. Usapho lwakhe luchulumancile ngempumelelo yakhe kwibhola ekhatywayo. So coach usicelo nguye wamnikezela kwiCity Lads. But ndandivuma ke okoko ileke eza nereport into ethile ndivume okay makayenze. Usinazo kwiqela lethu unefuthe elihle kakhulu because ungumntana othi xa ekhona wonke umuntu uyonwaba uyathanda ukucula so usinazo yena ungumntana oright. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Indaba zipheli mawethu xesha linomona busuku benzolo.
Mawahlangani amafu livume icama kubasembo ndivumeleni nirhabulise kuqikelelo lwemozulu yangokuhlwanje limathumbandaka kwindawo eziphaka lokukontshona koloni kanti ke kwindawo eziphaka oThekwini ungalindela iintshizana zikemvula zika 30% nakwindawo ezikumantla koPolokwane nakoMpumalanga. Sabela mkamambukeli sijonge imvula nomoya ngomso siyafumanisa into yokubana lithe rhwelele ngamafu kwaye ke ungalindela umoya obhudla ngamandla osuka pha kwindawo eziphaka oGqeberha nezibhaqu zenkungu ongazilindela pha kwelikamageba koPitoli nakoPolokwane. Sihlabele mkamambukeli sijonge siyafumanisa into yokubana uSouth African Weather Service yowakhupha isilumkiso sokuba ungalindela ukulwatyuza kwamaza kwindawo eziphana kontshona koloni koGqeberha ukunyula ngasentla kwelikamagweba into ethi ke mbukeli ulwandle luqumbile. Sijonge kaloku amaqondo obushushu aphantsi kakhulu ingakumbi pha koFreystata siyafumanisa into yokubana pha koDR ngu-1 koKimberley kanti ke pha koGomani ngu-2 koMakhanda ngu-4 ko-East London ngu-10 ubangaba ke upha koMount Frere koQumbu komthatha mayiqhumile imbawula kuba sisibini ko-Paul St John's napha koThekwini ngu-14 naku-Richards Bay eLady Smith nguye u-3 kanti ke kwindawo ezipha koPolokwane siyafumanisa into yobana ngu-8 koMosina ngu-12 kanti ke eKapa Lodumo nguye u-9. Sihlabele mkama sijonge amaqondo obushushu ngomso siyafumanisa ke zingathi noko ke zifudumele kwindawo ezipha koPolokwane nakoMosina kuba babambene ngamanqaku ngama-22. Siyafumanisa ke napha koSutherland nguye u-12 koCalvinia ngu-16 komthatha ngu-19 ko-Paul St John's nguye u-20 kanti ke pha East London nguye u-19 ko-Cradock ngu-17 ko-DR yena nguye u-14 kanti ko-Upington lifudumele ngo-21 maziphume inqawe emachekweni. Xhosa.